Mis puutub nagu sellist ettevõtet nagu meie või nagu üleüldse, siis väga oluline on aruandluse pool. Väga oluline, tähendab sellele direktorile. Et ettevõtte nagu omanike jaoks on selline, nagu näevad välja tema finantsaruanded. Mitte selline, nagu ta tegelikult on. Et sellest tuleb nagu hästi aru saada. Et omanikud, neil ei ole rohkem informatsiooni. Ja kui sa ütled, et siin aruandes on, noh, see on tegelikult, aga tegelikult hoopis meil teistmoodi, hoopis veel parem või hoopis teistmoodi, siis see pigem tekitab nagu hästi suurt segaldust ja usaldamatust. Et see on nagu on hästi oluline. Ja Venemal on see väga keeruline teha häid finantsaruandeid ja kiiresti ja kvaliteetseid neid kokkuvõtteid. Et see on nagu hästi oluline asja. Teine oluline asja on see, et tuleb, noh, loomulikult sa pead nagu leidma endale otsesteks alluvateks inimesed, keda no sa saad nagu täielikult usaldada, kes sind nagu alt ei pea. Ja eriti hea oleks muidugi sisse seada mingi sellised kontrollmehanismid, mis puudutab näiteks müüki ja ka leheväljaandmist. Andmist. Et, see koondub niiks märksõnaks nagu läbipaistvus. Jaa, läbipaistvus loomulikult. Et see on see üks oluline printsiip. Ja just nimelt, et näiteks, et sa saaksid ise jälgida kas või onlineiski või et sa saaksid nii-öelda sõltumatult jälgida, nagu, et mis toimub nagu näiteks müügis. Palju tehakse pakkumisi, milline on tulemus. Et isegi see manager nagu ju teab seda ja tal noh, kaob ära igasugune motivatsioon, et see püüdagi sulle midagi valetada, sest et... Ikka, see on nagu inimestes nagu sees, et ega ei taheta nagu ebameeldivaid asju nagu öelda, isegi mitte oma ülemusel, no, väga sageli oma ülemusel. Et noh, et läheb kuidagi mööda, et küll see raha nagu tuleb, et see asi nüüd ei toiminud, aga et nagu selline asi nagu eos ära kaotada. Need oleksid küll nagu kaks asja, mida soovitaks või kolm siis.